Ата бүгүн дойду үрдүнэн ити Украина тула элбэх айдаан таҕыста. Ол курдук бу биһиги сэриилэрбит Украина территориятыгар киирбиттэрин утарааччылар да бааллар, сөбүлээччилэр да бааллар. Оттон мин биир бэйэм итиннэ бэйэм дьоммор быһааран этиэхпин наада. Бу Россия салалтата Чуолаан биһиги Россия президенэ Владимир Владимирович Путин сөптөөх хардыыны оҥордо диэн, уонна кинити биир соҕотох бэйэтин эрэ быһаарыыта буолбатах. Итиннэ бу биһиги дойдубут үрдүкү салалтата барыта өйөөтө диэххэ наада. Ол курдук оттон бары өйдүүрбүт курдук Луганскай уонна Донецкай уобаластарга бу бэйэлэрин туспа суверенитеттэрин биллэрбиттэрин уонна Украина аҕалтытын өттүттэн биһиги бу Минскэй соглашениеҕа Украина аҕалтытын өттүттэн биһиги бу дойдуларгыттан бэйэлэрин бырааптарын көмүскүөхпүт суоҕа диэн эрэннэрэн бараннар аҕыс сыл устата иһин биир күн аайы да кэриэтэ ытыалаһыттылар. Онон буоллаҕыттан бу аан дойдутааҕы бары нуормаларга сөп түбэһиннэрэн Россия бүгүн итиннэ бэйэтин гражданнарын уонна ити Луганскай уонна Донецкай областка олорор дьоннору көмүскэһэҥҥэ туруммута сөп диэн. Кэнники сылларга Украина былаастара уонна Украина ити политикатынан саптан элбэх националистическай күүстэр биһиги дойдубутугар элбэх информационнай даҕаны уонна куһаҕан өттүнэн дьайыыны оҥоро олорбуттара. Ол иһин оттон биһиги бэйэбит суверенитеппытын уонна бэйэбит бу инники Россия хайдыытыгар моһоллор үөскүөхтэрэ диэн Арҕаа дойдулартан холобура НАТО сэриилэрин киллэрии өттүн өттүнэн көрдөххө эмиэ итинник хамсаныы таҕыстахтарына бу биһиги инники олохпутугар кутталы үөскэтэрин иһин сөптөөх уонна бириэмэтигэр ылыныллыбыт дьаһаллар диэн этэбит.